האלט מען דף נ"ז עמוד ב' אינגאנצן אונטן, וסבר ר' מאיר. לאמיר לערנען לעילוי נשמת לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכי' עליו השלום, די מאן די חודש תחת פאנצער, רבי ישראל לעזער לעילוי נשמת זיין מאמע מרת רצה פייגא בת רבי אהרן צבי עליו השלום. so אונז האבן געלערנט א מחלוקת צווישן ר' מאיר און די רבנן, וועלכע ערבות זענען אסור פאר א בן נח. לויט די רבנן, parallel און equal אזוי ווי א ישראל. די איינציגסטע חילוק גייט זיין, א נערה המאורסה, א גויטע, וועט נישט זיין קיין פראבלעם ביי א בן נח, און א נערה המאורסה ביי א ישראל איז obviously א גרויסע פראבלעם. ר' מאיר האלט אז די guideline איז, די criteria איז, אויב בית דין גייט הרג'נען פאר אזא סארט ביי א ישראל, דאמאלס איז עס אסור ביי א בן נח as well. נ ז און מיט ווייזן גאנץ נ. וסבר ר' מאיר, פרעגט די גמרא, כל ערווה שבית דין של ישראל ממיתין עליו, אז טאמער א בית דין פון ישראל גייט הרג'נען אויף דעם בן נח מוזר עליו ממילא automatically איז א בן נח מוזר, והתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, גר שהיתה הורתו שלא בקדושה, זיין טראגעדיג ווערן איז געווען שלא בקדושה, in other words איז געווארן טראגעדיג פאר האט זיך מגייר געווען, ולידתו בקדושה, אבער למעשה די actual birth איז שוין געווען נאכדעם וואס זי איז שוין געווען א גיורת. איז די הלכה יש לו שאר האם, ער האט קרובים מצד זיין מאמע'ס זייט, ואין לו שאר מן האב, ער האט נישט קיין קרבה פון די טאטע'ס זייט. in other words, די טאטע און מאמע האבן זיך מגייר געווען בשעת זי איז שוין געווען מעוברת. איינמאל ער איז געבוירן געווארן איז ער א regular אידיש קינד, ער איז געבוירן געווארן ביי א אידישע מאמע, ער איז א איד. ער דארף זיך נישט מגייר זיין נאכאמאל, מען דארף נישט מאכן צוויי מאל הטפת ברית. די ערשטע מאל ער האט זיך מגייר גע'מל'ט that's good enough. אבער קיין שייכות צו די טאטע האט ער נישט מדין תורה, ס'הייסט נישט זיין טאטע, און אפילו זיין טאטע'ס משפחה אויך נישט, אבער די מאמע'ס משפחה, in other words די קינדער וואס גייען געבוירן ווערן נאכדעם פון דא און ווייטער, דאס גייט ער יא האבן א דין אחווה. הא כיצד? וואס מיינט מען דא? וויאזוי קען דאס א משל צו די הלכה אז יש לו שאר האם ואין לו שאר האב? דאס איז אחותו מן האם, אויב האט חתונה געהאט צו זיין שוועסטער פון די מאמע זייט, יוציא קען ער נישט בלייבן מיט איר, נאר וואס מ'רעדט דא פון א שוועסטער פון די מאמע וואס איז עלטער פון אים, זי איז געבוירן געווארן פאר מ'האט זיך מגייר געווען, די שוועסטער האט זיך אויך מגייר געווען נאכדעם וואס ער איז געבוירן געווארן, איז אויב ווען ער וואקסט אונטער וויל ער חתונה האבן מיט איר גייט מען נישט לאזן, ווייל בדיני בני נח טאר ער נישט חתונה האבן מיט דער שוועסטער מן האם, בלייבן זיי אסור מדרבנן אפילו נאכדעם וואס זיי האבן זיך מגייר געווען. מ'קען זאגן אפשר א גר שנתגייר כקטן שנולד דומה, אויב אזוי האבן זיי נישט קיין שייכות מדרבנן היות אלס א גוי, מ'וועט זען מער באלד וועגן דעם אין די גמרא, ביי א גוי וואלט דאס געווען אסור ממילא גייט מען נישט לאזן יעצט בלייבן as well. און רש"י איז מסביר, אויב מ'גייט אים יא לאזן חתונה האבן מיט דער שוועסטער, צו בלייבן מיט איר ווייל מ'גייט זאגן, די סברה אונז האבן יעצט אויסגערעדט, אז גר שנתגייר כקטן שנולד דומה, אויב אזוי איז נישטא קיין קירבה מיט דער שוועסטער, מעגן מענטשן זאגן אז ווען זיי געווען גויים, פאר מ'האט זיך מגייר געווען האבן זיי נישט געמעגט, יעצט אז מ'האט זיך מגייר געווען זאל זיין גרינגער, that doesn't make sense, די quote וואס מ'נוצט איז בא מקדושה חמירא לקדושה קלה, how does that make sense? בשעת געווען א גויטע געווען אסור, יעצט האט מען זיך מגייר געווען זאל זיין מותר, ממילא האבן די חכמים גוזר געווען אז זיי זאלן נישט קענען חתונה האבן, מ'גייט דארפן געבן א גט. מן האב, טאמער האט חתונה געהאט מיט א שוועסטער נאר פון די טאטע, יקיים קען ער בלייבן מיט איר. אחות האם מן האם, זיין מומע, זיין מאמע'ס שוועסטער פון די מאמע'ס זייט, יוציא זאל ער נישט בלייבן מיט איר. אחות האם מן האב, די מאמע'ס שוועסטער אבער נאר פון די זיידע, דאס הייסט ס'איז א מאמע'ס האלבע שוועסטער, דאס איז שוין א מחלוקת, ר' מאיר אומר, ר' מאיר זאגט יוציא מ'דארף זיך דערווייטערן, ס'איז די מאמע'ס זייט, וויל מען נישט האבן קיין שייכות, וחכמים אומרים יקיים ער קען בלייבן מיט איר, שהיה ר' מאיר אומר, ר' מאיר האט געזאגט אז כל ערווה שהיא משום שאר אם, טאמער ס'האט any שייכות מיט די מאמע'ס זייט, יוציא דארף מען געבן א גט, משום שאר האב, יקיים, טאמער ס'איז פון די טאטע זייט קען מען בלייבן, ממילא אויב ס'איז פון די מאמע'ס שוועסטער פון איר טאטע, האלט ר' מאיר דארף מען ארויסשיקן, דארף מען געבן א גט, די חכמים האלטן אז מ'דארף נישט. זאגט די ברייתא ווייטער, ומותר באשת אחיו, ער קען חתונה האבן מיט זיין ברודער'ס ווייב. so דא רעדט מען וועגן נאכדעם וואס די ברודער איז געשטארבן, ווייל בשעת די ברודער לעבט איז עס א אשת איש, טאר ער anyway נישט. אדער נאכדעם וואס די ברודער האט געגעבן א גט וועט אויך נישט זיין קיין פראבלעם, ווייל איינמאל ס'איז גר שנתגייר איז עס האבן זיי נישט קיין family relationships, נישט זיין ברודער, אויב זיי האבן זיך ביידע שוין געבוירן בשעת איינער פון זיי האט זיך מגייר געווען, ביידע האבן זיך מגייר געווען איז אויך נישט קיין פראבלעם ווייל זיי האבן נישט קיין שייכות. now, טאמער די ברודער, אפילו ווען די אשת אחיו מן האם, אפילו ער בלייבט זיין, די ברודער האט חתונה געהאט מיט איר נאכדעם וואס ער האט זיך מגייר געווען, ס'האט נישט קיין שייכות ווייל זיי זענען בשעת די גירות האבן זיי פארלוירן די דין אחווה, האבן זיי נישט קיין דין ברודער. so ממילא אז די ברודער האט געגעבן א גט איז עס נישט זיין ברודער'ס ווייב, ס'איז א פרעמדע פרוי וואס האט זיך גע'גט פון איר מאן, ממילא קען ער חתונה האבן מיט איר. ובאשת אחי אביו, די טאטע'ס ברודער, זיין פרוי, in other words, זיין מומע, so די reason אויף דעם איז, איסור תורה איז נישטא ווייל גר שנתגייר כקטן שנולד דמי, איסור דרבנן איז נישטא ווייל ביי די גוים איז דאס נישט קיין פראבלעם בכלל, so מ'האט נישט די סברה אז מ'גייט זאגן אז מ'איז מער מיקל ביי די גוים אלס. גוי מער ווי אלץ איד. ושאר כל העריות מותר לו, אלע אנדערע עריות איז מותר פאר אים. אין other words מחמת אישות, any עריות וואס קומט צו, גייט בטל ווערן ווען ווערט מען זיך מגייר. וואס קומט דאס מרבה צו זיין? לאתויי אשת אביו. Now, דא, היות ער האט זיך מגייר געווען, האט ער שוין נישט קיין שייכות מיט די טאטע, ווייל הוראתו איז געווען, זיין טראגעדיג ווערן איז געווען שלא בקדושה. אויב אזוי קיין קירבה איז נישטא. איי זיי גוזר? נישט דארף נישט גוזר זיין ווייל ביי די גוים איז עס נישט קיין פראבלעם. קומט אויס, אויב מען וויל מתיר זיין א פרוי, דארף מען מדקדק, אזא סארט שידוך דארף מען מדקדק זיין אויף צוויי זאכן. Number one, איז דא א איסור תורה אדער נישט? ס'זאל זיין אויף א אופן וואס יעצט איז נישטא קיין שום קירבת משפחה מיט דעם מענטש, מיט אלס די סברה גר שנתגייר כקטן שנולד דמי. Number two, אויב בשעת ס'איז געווען א גוי איז די פרוי געווען א ערווה אדער נישט. אויב ביידע זענען checked, זענען okay, דעמאלטס קען ער חתונה האבן מיט דער פרוי, it's not a problem. זאגט די ברייתא ווייטער, נשא אשה ובתה, ער האט חתונה געהאט צו צוויי פרויען, א מאמע מיט איר טאכטער, און נאכדעם האט ער זיך מגייר געווען, קען ער choose ן, כונס אחת ומוציא אחת, איינס דארף ער ארויסלאזן. נאך די גיור איז עס מותר אזוי ווי אן ישראל אבער נאר מיט איינע פון די צוויי. Even though זיי זענען נישט קיין קרובים, איז עס אסור מדרבנן, פארוואס? ווייל מ'זאל נישט, אלס א גזירה, מ'זאל נישט צוקומען אז א אידיש קינד זאל חתונה האבן צו א מאמע מיט א טאכטער, ממילא קען ער נאר חתונה האבן מיט איינע פון זיי. יעצט אלע פרויען וואס מ'האט געזאגט אויבן אז ס'איז מותר צו בלייבן מיט זיי, לכתחילה לא יכנוס, ס'איז basically א בדיעבד, אויב דו האסט שוין אזוי געטון, גייט מען דיך נישט הייסן ארויסשיקן, היות ווען זי האט זיך מגייר געווען די מאמע איז זי שוין געווען טראגעדיג און ער געבוירן געווארן אלס א ישראל, גייען מענטשן עס exchange ן און זאגן אה ביי ישראל איז אויך די זעלבע זאך, ביי ישראל גמור איז אויך okay מ'מעג חתונה האבן even though ס'איז מן התורה איז עס דאך מותר. Right? So מדרבנן גייט מען עס אסר'ן. מתה אשתו, טאמער איז זיין פרוי געשטארבן, מותר בחמותו קען ער חתונה האבן מיט די שוויגער. So even though ס'איז זיין פרוי נאכדעם וואס ער האט זיך מגייר געווען, אויב די פרוי איז געשטארבן איז מותר בחמותו ווייל די גיורת, די גירות האט צובראכן די שייכות, די family bond צווישן די מאמע מיט די טאכטער, הייסט עס נישט זיין שוויגער. אויב אזוי איז נישטא קיין איסור תורה אויף די שוויגער. Now איסור דרבנן אויך נישט קיין פראבלעם, ווייל א בן נח מעג חתונה האבן מיט די שוויגער. So there's no גזירה אז מ'גייט, מ'זאל דארפן גוזר זיין. ואיכא דאמרי ס'דא וואס זאגן אז אסור בחמותו, מ'דארף יא מחמיר זיין, און די יבמות געבט א reason אויף דעם, we'll leave it at that. על כל פנים, ר' מאיר'ס שיטה איז אזוי ווי ס'שטייט דא אין דער ברייתא, לכאורה א סתירה צו דער ברייתא אונז האבן געהאט אויבן. ר' מאיר דא אין דער ברייתא האט צוויי problems מיט די פריערדיגע ברייתא. Number one, דארף מען זיין און בית האבן געהאט א אנדערע ברייתא. Number one, די ערשטע די ברייתא האט געזאגט אז א בן נח איז מוז אויף אלע עריות וואס בית דין של ישראל וואלט געהארגעט אויף דעם, אין די ברייתא זאגט ר' מאיר אז ס'מותר פאר א גר חתונה צו האבן מיט אשת אביו, ווייל ס'נישטא קיין איסור אשת האב בדיני בן נח, אבער היות בדיני ישראל הבא על אשת אביו איז חייב מיתה, וואלט א בן נח אויך געדארפט זיין אסור, און including דער גר וואלט אויך געדארפט זיין אסור. די קשיא קען מען פרעגן לגבי די שוויגער אויך. היות א ישראל וואס וואוינט מיט חמותו מיט די שוויגער איז חייב מיתה, לכאורה האבן מיר א פראבלעם ווי אזוי קען דא די ברייתא זאגן אז מיט די שוויגער וואס האט זיך מגייר געווען איז עס מותר. די צווייטע סתירה איז, דער פריערדיגער ברייתא האט געזאגט אז יעדע ערווה וואס בית דין הרג'עט נישט ביי א איד איז א בן נח נישט מצווה. דער ברייתא האט אבער גע'אסר'ט פאר ישראל, פאר א גר, חתונה צו האבן מיט דער שוועסטער, אחות אביו מן האם אדער אחות אמו מן האם, פארוואס? ווייל די קרובות זענען א פראבלעם ביי דינם בן נח. יעצט, היות בדיני ישראל, א איד וואס וואוינט מיט איינער פון זיי איז נישט חייב מיתה, בידי בית דין, ס'הייסט ס'איז נאר א עונש פון כרת, וואלט א בן נח אויב אזוי געדארפט זיין מותר, און די זעלבע זאך אויב א בן נח איז מותר וואלט א גר אויך געדארפט זיין מותר. אמר רבי יהודה לא קשיא, הא ר' מאיר אליבא דרבי אליעזר, הא ר' מאיר אליבא דרבי עקיבא, ס'איז טאקע ביידע מימרות פון ר' מאיר, אבער ער איז געווען א תלמיד פון צוויי רבנים, ער איז געווען א תלמיד פון רבי אליעזר, ער איז געווען א תלמיד פון רבי עקיבא. ממילא זאגט רבי יהודה, די ערשטע, די פריערדיגע ברייתא וואס האט געזאגט אז ס'ווענדט זיך טאמער מ'איז חייב מיתה בדיני ישראל, האט ר' מאיר געזאגט בשם זיין רבי רבי עקיבא. די ברייתא וואס שטייט דא אז ס'איז נישטא די קשר האט ר' מאיר געזאגט בשם רבי אליעזר, אויב אזוי איז נישט קיין סתירה. ווי זע איך די מחלוקת? דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין פסוק על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו, גייט מען דרש'נען די פסוק, צוברעקלען די פסוק, ארויסנעמען דינים פון יעדע ווארט. רבי אליעזר אומר אביו מיינט אז א בן נח טאר נישט וואוינען מיט אחות אביו, די טאטע'ס שוועסטער. אמו גייט מיינען אחות אמו, די מאמע'ס שוועסטער. So ווען די ברייתא זאגט אויבן, גר שנשא אחות אביו ואחות אמו, גייט אויסקומען אז ס'איז אסור לקיימן, און זיכער באחותו ממש. אפילו די טאטע'ס שוועסטער איז אסור, איז זיכער די אייגענע. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא גייט זיך דינגען אז דווקא דער וואס בית דין הרג'עט אויף דעם איז אסור ביי א בן נח, גייט ער דרש'נען אביו מיינט נישט אביו אליינס אבער אשת אביו, די טאטע'ס ווייב. אמו גייט מיינען אמו ממש. So לויט רבי עקיבא ווען בן נח איז אסור נאר עריות וואס בית דין הרג'עט אויף דעם, רבי אליעזר האלט אז נישט דאס איז נישט די differentiative cutting factor טאמער מען הרג'עט אדער נישט. So even though מען האט שוין פריער געברענגט די מחלוקת צווישן רבי אליעזר און רבי עקיבא איז די גמרא ברענגט צו ווייטער די rest פון די ברייתא. שטייט אין פסוק ודבק באשתו גיי איך מדייק זיין ולא בזכר, רשי איז מסביר ודבק באשתו שטייט שטייט נישט ושכב נאר ודבק באשתו, ודבק מיינט נישט משכב זכר ווייל אויף משכב זכר נישטא קיין הנאה דער נשכב האט נישט קיין הנאה ממילא that's not ודבק. שטייט באשתו ולא באשת חברו, א בן נח איז אסור אין ניאוף, ס'איז א פראבלעם ניאוף איז אסור אפילו פאר א גוי. והי' לבשר אחד דרשן איך, ביי א בן נח איז אסור נאר מי שנעשים בשר אחד, דווקא דער וואס ווערט א בשר אחד, יצא בהמה וחיה, שאין נעשים בשר אחד. וואס מיינט בשר אחד? ווען די קינד ווערט געבוירן ווערט דעמאלס די בשר אחד. so ביי א מענטש איז שייך די סארט זאך, ביי א בהמה איז נישט שייך די סארט זאך, היות ס'שטייט אין פסוק בשר אחד, דאס געשעט נאר ביי א קינד, און ווען א מענטש וואוינט מיט א בהמה קען נישט ארויסקומען קיין קינד, ממילא איז נישט קיין איז עס אסור, טאר מען נישט, איז א בן נח אויך מצווה אויף דעם. דער תורת חיים פרעגט אבער פארוואס דארף מען האבן די פסוק והיו לבשר אחד ממעט צו זיין א בהמה? לכאורה קען עס ארויסלערנען, שטייט אין די תורה ודבק באשתו, באשתו ודבק מיינט ווי ס'איז דא א הנאה, נישט קיין בהמה. זאגט ער אז בעצם, ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, please don't use it the wrong way when you come home because you might not have where to sleep, אז מ'וואלט נישט ממעט געווען א בהמה, ווייל מ'זעט אין די תורה אז א בהמה ווערט אנגערופן אשה, אשתו. ווי זעט מען דאס? אין פרשת נח שטייט, מכל הבהמה הטהורה תיקח לך שבעה שבעה, איש ואשתו. מ'רעדט דאך וועגן בהמות, זי האט דאך צוריק געענטפערט אז די איש שטייט אויך ביי בהמה, ממילא קען איך נישט ממעט זיין. so okay, pick and choose wisely. ממילא דארף מען האבן א special פסוק פון דעם ווייל ס'וואלט נישט נתמעט געווארן פון דעם אליינס. ווען רב אלישיב ווייסט מען דאך האט געלעבט 106, 103, איך געדענק נישט ווי אלט ער געווען, אבער ער געווען גאר א עלטערע איד, האט מען צוריק געהאלטן פון מענטשן פון אריינקומען מען זאל נישט באדערן אזויפיל די קינדער, די אייניקלעך האבן זיכער געמאכט מען זאל נישט באדערן, מען האט נישט אויפגענומען אזויפיל מענטשן צום סוף אזוי ווי ער האט אויפגענומען די יונגע יארן. איין נאכט קלאפט איינער אויפן טיר, עס איז דא אז רב אלישיב זאל אים אפשערן, אפשערן די א דריי יעריג אינגל. זאגט אים דער רב טוט שוין נישט די זאכן, זאגט ער ער גייט נישט אוועק ער מוז עס האבן. ער האט געקלאפט און געהאקט און געהאקט און געקלאפט ביז רב אלישיב האט געהערט עפעס טוט זיך, זאגט אים ברענגטס אים אריין, וואס וויל ער, ער וויל זיך שערן, ברענגטס אים אריין. האט ער געשמועסט האט ער געזאגט אז ער איז געווען די גוי פאר וועם מען האט פארקויפט חמץ אפאר יאר, ער איז אזוי נתפעל געווארן פון רב אלישיב'ס איידלקייט און מידות אז ער האט decided ער גייט זיך מגייר זיין, ממילא האט ער געפילט פאר א זכי' אז רב אלישיב זאל אים זאל אים שערן, פאר דעם איז ער אהער געקומען. so רב אלישיב'ס איידעם רב זילבערשטיין, רב יצחק, האט געזאגט ער געהערט די מעשה האט געזאגט ווען מען רופט אים אויף צו די תורה זאל מען נישט אים אויפרופן אברהם בן אברהם, נאר מען זאל אים אויפרופן אברהם בן יוסף שלום, רב אלישיב געהייסן יוסף שלום, וואס איז די מקור צו דעם? זאגט ער די גמרא זאגט אין מסכת יומא אז ס'געווען א תנא רבי יוחנן בן תורתא, תורתא איז א אקס. וואס איז די מעשה? וואס האט מען גערופן א לשון אקס? דאס איז געווען א גוי וואס האט געקויפט א אקס פון א איד, און ס'איז אנגעקומען שבת האט די אקס נישט געוואלט ארבעטן. ס'איז דורכגעגאנגען אפאר וואכן קומט ער צוריק צום איד אז ס'איז א מקח טעות, די אקס ארבעט נאר זעקס טעג א וואך, I hired it for seven days a week. איז דער איד צוגעגאנגען צום אקס האט אים אריינגערוימט עפעס אין אויער און ער זאגט אים it should be fine. ער נעמט אהיים די אקס און ס'האט געארבעט זיבן טעג א וואך. פרעגט אים וואס האסטו געזאגט? האט ער געזאגט, איך האב געזאגט פארן אקס, בשעת איך האב דיך גע own ט א איד, האסטו נישט געמעגט ארבעטן שבת, יעצט אז דו האסט א נייע בעל הבית, מעגסטו ארבעטן שבת, ס'איז נישט קיין פראבלעם. איז דער גוי געווארן אזוי נתעורר, ער זאגט אז א בהמה קען פילן א הרגשת שבת, קען פילן א טעם אין שבת, ווי בין איך, וואס זאל איך זאגן, האט ער זיך מגייר געווען, האט מען אים גערופן, ער איז געווארן א תנא, האט מען אים גערופן רבי יוחנן בן תורתא, רבי יוחנן דער זון פון די אקס, און ממילא האט ער, האט רבי יצחק אויסגעפירט זאל מען אים רופן, אויב ער איז אזוי נתפעל געווארן, האט זיך מגייר געווען אלס רב אלישיב, זאל מען אים רופן אברהם בן רבי יוסף שלום. so פונקט היינט אין בית מדרש האט איינער דערציילט אזא מעשה, זיין ברודער נעבעך האט געהאט א accident ווען ער איז געווען ניין יאר אלט, ער איז געבליבן damaged, כ'ווייס נישט ווי, וואס איז די מצב, על כל פנים אז ער דארף האבן א twenty four hour aide, האט א nurse יארן לאנג געהאט, האט ער געהאט א פרייע aide, א פרייע אידישע פרוי, זי האט געהאט א זון אדם, און וואס האט אים באדינט. זי איז אזוי נתפעל געווארן פון די אידישע לעבן, זי האט נישט, she wasn't exposed to it פארדעם, האט זי decided אז זי גייט צוביסלעך ווערן א בעלת תשובה. זי זאגט פאר איר מאן, listen, איך גיי פירן א כשר'ע שטוב, איך וויל כשרות אינדערהיים, דו ווילסט עסן אין די McDonald's, גיי דיך נישט צוריקהאלטן, אבער דא אין שטוב, נישט דא וואס צו רעדן. ס'איז אדורכגעגאנגען צוויי יאר, דער מאן האט געזאגט he had enough, און ער האט זי געגעבן א גט, פטור געווארן, finished. און זי איז ווייטער געווארן א full fledged בעלת תשובה. אביסל שפעטער האט זי חתונה געהאט מיט א אלמן מיט אכט קינדער. האט אויפגעצויגען אכט קינדער, she didn't get divorced again, זי איז געבליבן מיט עס, זי איז אויפגעצויגען, און דער אדם זיצט היינט אין בית מדרש אין ירושלים א גאנצן טאג אין כולל, אויפגעצויגען א הערליכע beautiful משפחה, so מען קען נישט וויסן, אנשטאט שרייען אין שטוב, ווי איז וואס? ווי איז Eve? Adam and Eve. קען זיין די ווייב הייסט Eve, I don't know, every evening it might be, I don't know, אממה. האבן מיר געלערנט אין די ברייתא רבי אליעזר אומר אביו מיינט אז א בן נח טאר נישט וואוינען מיט אחות אביו די שוועסטער פון די טאטע. פרעגט די גמרא אימא אביו ממש אפשר מיינט עס משכב זכר? זאגט די גמרא היינו ודבק באשתו האט מען שוין געשמועסט ולא בזכר ווייל דעמאלס וואלט געדארפט שטיין א לשון פון ושכב שטייט ודבק מיינט הנאה קען נישט זיין בזכר. אימא אשת אביו די טאטע'ס ווייב און נישט אחות אביו, זאגט די גמרא היינו באשתו שוין נתמעט געווארן פון באשתו ולא באשת חברו. אימא לאחר מיתה נאכדעם וואס די טאטע איז געשטארבן זאל זיין ווייב אויך זיין אסור, זאגט עס איז מסתבר די איסור וואס מען לערנט ארויס פון אביו זאל זיין דומיא דאמו similar צו אמו. מה אמו, די איסור פון די מאמע איז די לאו אישות, ס'האט נישט קיין שייכות טאמער זי איז יעצט א אשת איש, די פאקט איז ווייל זיי זענען קרובי משפחה פארדעם איז עס אסור, אף אביו מיינט די לאו אישות נישט through marriage, ממילא גיי איך זאגן ס'מיינט די טאטע'ס שוועסטער וואס איז א family connection נישט קיין connection through marriage. אמו מיינט אחות אמו די מאמע'ס שוועסטער, פרעגט די גמרא ואימא אמו ממש, אפשר מיינט עס אז מ'טאר נישט חתונה האבן מיט די שוועסטער, היינו ודבק באשתו ולא באשת חברו, אויב ס'איז זיין מאמע איז עס זיין טאטע'ס ווייב ממילא איז עס אסור, פרעגט די גמרא ואימא לאחר מיתה, אפשר מיינט עס די מאמע נאכדעם וואס די טאטע איז געשטארבן, זאגט די גמרא דומיא דאביו, מה אביו דלאו ממש, אזוי ווי די ווארט אביו האבן מיר געזאגט ס'מיינט נישט ממש די טאטע במשכב זכר, נאר ס'מיינט די טאטע'ס שוועסטער, אויב אזוי אף אמו דלאו ממש מיינט עס אויך די מאמע פון די די שוועסטער פון די מאמע נישט די מאמע אליינס. רבי עקיבא האט זיך געדינגען, רבי עקיבא אומר, אביו מיינט אז ס'אסור פארן בן נח, אשת אביו די טאטע'ס ווייב, פרעגט די גמרא ואימא אביו ממש, אפשר מיינט עס משכב זכר, היינו ודבק באשתו מיינט שוין ולא בזכר, פרעגט די גמרא אי הכי אשת אביו נמי, היינו וואלט שוין געדארפט זיין included ודבק באשתו ולא באשת חברו, זאגט די גמרא איך דארף האבן א special לימוד לאחר מיתה איז אז ס'נאך אלץ אסור ס'איז די טאטע'ס ווייב איז נאך אלץ אסור. אמו, זאגט רבי עקיבא מיינט אמו ממש די מאמע אליינס. פרעגט די גמרא היינו ודבק באשתו ולא באשת חברו די מאמע איז שוין די טאטע'ס ווייב פארדעם איז עס אסור. אמו מאנוסתו טאמער ס'רעדט זיך וועגן די מאמע וואס די טאטע האט נישט חתונה געהאט מיט איר נאר האט איר מאנס געווען קומט אויס ער געבוירן געווארן פון דעם די טאטע האט קיינמאל נישט חתונה געהאט מיט איר אויב אזוי איז עס נישט אסור אלץ אשת אביו ס'איז נאר אסור אלץ די טאטע'ס ווייב, זיין מאמע, ממילא אלץ זיין מאמע פאר דעם איז עס אסור. במאי קא מיפלגי וואס איז די סברות המחלוקת? ר' אליעזר סבר נ"ח עמוד ב', אביו דומיא דאמו ואמו דומיא דאביו, די איסור וואס מ'לערנט ארויס פון אביו דארף זיין similar צו אמו און די איסור וואס מ'לערנט ארויס פון אמו דארף זיין similar צו אביו, ממילא לא משכחת לה אלא באחווה, די איינציגסטע וועג ווי עס קען זיין איז נאר טאמער מ'רעדט דא וועגן די שוועסטערס, ווייל ביי ביידע ממש קען נישט זיין ווייל די אביו משכב זכר שוין נתמעט געווארן פון ודבק ולא בזכר. צו זאגן אז ביידע רעדן זיך באישות, אביו מיינט אשת אביו און אמו מיינט אשת אביו איז די זעלבע זאך, האסטו גארנישט מרבה געווען. גיי איך מוזן זאגן מ'רעדט דא וועגן אחווה, אין other words אביו גייט מיינען די טאטע'ס שוועסטער, אויב אזוי גייט אמו מיינען די מאמע'ס שוועסטער, אויב אזוי זענען זיי ביידע זייער זייער ענליך. רבי עקיבא סבר, רבי עקיבא האלט, רבי עקיבא האלט מותר לאוקמיה באשת אביו דאיקרי ערות אביו, איך וויל בעסער אנכאפן אשת אביו ווייל דאס רופט אן די תורה ערות אביו לאפוקי אחות אביו דשאר אביו איקרי, שטייט טאקע די שוועסטער ווערט טאקע אנגערופן די קרוב פון די טאטע, אבער ערות אביו לא איקרי ממילא וויל איך בעסער זאגן אז ס'מיינט די אשת אביו, so רבי עקיבא האלט די ווארט אביו איז מרמז על אחותו און מסתבר ווייניגער אשת אביו. ווייל אשת אביו זעהן מיר אין די תורה ס'הייסט ערות אביו, מה שאין כן אחות, די שוועסטער זעהן מיר נישט אין ערגעץ אז ס'זאל הייסן ערות אביו, און די מערסטע וואס מ'זעהט ס'זאל הייסן שאר אביו איז א קרוב צום טאטן נישט די טאטע אליינס, אזוי ווי מ'זעהט די כלל אשתו כגופו, דאס איז די נענטסטע קירבה וואס קען נאר זיין. so רבי אליעזר האט געהאלטן אז א בן נח איז אסור באחות אביו. תא שמע, כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון א ברייתא against די פסק פון רבי אליעזר. שטייט אין פסוק ויקח עמרם את יוכבד דודתו לו לאשה, ס'איז much lighter גמרא יעצט, יוכבד האט גענומען זיין מומע, עמרם האט גענומען זיין מומע יוכבד לו לאשה, מאי לאו, לכאורה מיינט דודתו מיינט אחות אביו, די טאטע'ס ברודער פון עמרם, right? מן האם אפילו פון די מאמע'ס זייט, in other words פון ביידע, מיט דעם אלעם האט ער חתונה געהאט, זעסטו אז די מאמע'ס, די ברודער'ס, די טאטע'ס די טאטע'ס ברודער'ס די אחות אביו של עמרם איז מן האם, די שוועסטער פון די טאטע איז נישט קיין פראבלעם אפילו ס'איז פון די מאמע'ס זייט, so יוכבד איז זיכער געווען די טאכטער פון לוי, קומט אויס ער איז געווען די שוועסטער פון קהת די טאטע פון עמרם וואס איז אויכעט געווען א בן לוי, so די גמרא נעמט אן בפשטות אז it was a full fledged sister פון די זעלבע טאטע פון די זעלבע מאמע, אויב אזוי אז עמרם האט חתונה געהאט מיט איר פאר מתן תורה, זעה איך אז א בן נח מעג חתונה האבן אפילו אן אחותו מן האם ווייל ס'איז equal צו אונז פאר מתן תורה. זאגט די גמרא, לא יוכבד איז געווען דודתו מן האב, נאר די טאטע'ס שוועסטער, קהת'ס שוועסטער פון די טאטע, און נישט פון די מאמע, זיי האבן געהאט אנדערע מאמעס, און ממילא איז דאס מותר פאר א בן נח. פאר מתן תורה. א מומע איז נישט קיין פראבלעם. א מומע איז א פראבלעם. איז א פראבלעם. With a niece is not a problem. Correct. okay, פרעגט די גמרא, לויט רבי עקיבא איז נישטא קיין איסור פאר בן נח חתונה צו האבן מיט זיין שוועסטער, תא שמע, זיי האבן געלערנט אברהם האט געזאגט צו אבימלך וועגן שרה, וגם אמנה, זאלסט אבער ביסט גערעכט, אחותי, ס'איז טאקע מיין שוועסטער, בת אבי היא, נאר פון מיין טאטע'ס זייט, אך לא בת אמי. מכלל איז משמע פון דעם, ווען ס'וואלט יא געווען די בת האם אסורה, די reason פארוואס ס'איז מותר איז ווייל ס'איז נאר א שוועסטער פון מיין טאטע'ס זייט, ווען ס'וואלט געווען פון מיין מאמע'ס זייט וואלט עס טאקע געווען אסור. זאגט די גמרא ותסברא, איך קען וויאזוי גייסטו דאס מסביר זיין? וויאזוי האט אברהם געזאגט אך לא בת אמי, אחותו הוה איז געווען עפעס זיין שוועסטער, בת אחיו הוה, ס'איז געווען זיין ברודער'ס טאכטער, ס'איז געווען זיין niece, וכיוון דהכי, אויב ס'איז מ'רעדט וועגן א niece, לא שנא מן האב ולא שנא מן האם, שרי איז מותר נישט נאר פאר א גוי, אפילו פאר א איד איז מותר אזוי ווי אונזער גאון דא רב מינצנס האט דא מדייק געווען, א niece איז נישט קיין פראבלעם, אלא התם הכי קאמר ליה, אזוי האט ער געזאגט, קירבה דאחות אית לי בהדה, I do have a family relationship with her, מאבא נאר פון די טאטע זייט ולא מאימא, נישט פון די מאמע זייט, ער האט פשוט געזאגט די יחוס, נישט ווייל ער האט געוואלט זאגן אז otherwise וואלט געווען א פראבלעם, ער האט דערציילט די פאקטן, she is a family member, אבער נאר פון די טאטע, נאר פון די טאטע זייט נישט פון די מאמע זייט. תא שמע כ'וועל ברענגען א ראיה against רבי עקיבא פון א ברייתא, מפני מה לא נשא אדם את בתו, פארוואס האט אדם נישט חתונה געהאט מיט זיין טאכטער? נאר וואס די ראשונים זענען מסביר, פארוואס דארף, פארוואס, וואס איז די הוה אמינא אז זאל יא חתונה האבן מיט די טאכטער? Why would אדם marry with his daughter? לכאורה ער האט א פרוי חוה, וואס איז אים שלעכט, וואס דארף ער גיין צו די טאכטער? זאגט תוספות אז ווען ער וואלט געקענט חתונה האבן, ווען ס'וואלט געווען מותר חתונה צו האבן מיט די טאכטער, וואלט חוה געשטארבן די ערשטע סעקונד וואס מ'האט געגעבן צו עסן די עץ הדעת. זי האט מסית געווען אברהם איז זי געווען חייב מיתה. אבער אלס קיום העולם האט שוין. so ווען וואלט געקענט חתונה האבן מיט די שוועסטער, מיט די טאכטער, וואלט ער חתונה געהאט מיט די טאכטער, היות מען קען נישט חתונה האבן מיט די טאכטער, ממילא האט מען געלאזט חוה זאל לעבן און געשטארבן שפעטער. זעט מען פון דעם וואס חוה איז די death sentence was pushed off, זעהן מיר אז ער האט נישט געקענט חתונה האבן מיט זיין טאכטער, ממילא האט די אייבערשטער עס אפגעשטופט, כדי ער זאל נישט בלייבן אן קיין פרוי. פרעגט די ברייתא, פארוואס טאקע האט נישט געקענט חתונה האבן מיט זיין טאכטער, what's the problem? פארוואס? כדי שישא קין את אחותו, אז קין זאל האבן מיט וועם חתונה צו האבן, שנאמר שטייט אין פסוק, כי אמרתי עולם חסד יבנה, אנהייב פון די וועלט איז עס באשאפן געווארן מיט חסד, ס'איז מרמז אז אדם איז נתאווה געווארן צו טון חסד מיט זיין זון קין, ער זאל אים לאזן חתונה האבן מיט זיין טאכטער, ממילא האט אדם נישט געמעגט חתונה האבן מיט די טאכטער, ווען יא וואלט ווען יא וואלט קין נישט געהאט מיט וועם חתונה צו האבן, דאס איז עולם חסד יבנה. אבער הא לאו הכי ווען נישט די סברה אסירה וואלט קין נישט געמעגט חתונה האבן מיט די שוועסטער, זעהן מיר אז א בן נח טאר נישט חתונה האבן מיט די שוועסטער. זאגט די גמרא ניין, כיוון דאישתרי אישתרי, איינמאל קין האט געמעגט חתונה האבן מיט די שוועסטער, אויב אזוי מעג שוין לויט רבי עקיבא יעדער בן נח חתונה האבן מיט א שוועסטער, it's not a problem, אונז טרעפן א מקור אין די תורה that it's not a issue, ממילא איז עס געבליבן ביי בן נח אז ס'איז אויכעט מותר. אמר רב הונא, כותי כותי מותר בבתו, א גוי מעג חתונה האבן מיט זיין טאכטער. ואם תאמר מפני מה לא נשא אדם את בתו, ס'איז א slightly different לשון אין דעם, פארוואס האט אדם נישט חתונה געהאט מיט זיין טאכטער? כדי שישא קין את אחותו, אז קין זאל חתונה האבן מיט זיין שוועסטער, שמשום עולם חסד יבנה, פאר דעם שטייט עולם חסד יבנה. ואיכא דאמרת לבא זאגן אמר רב הונא, כותי אסור בבתו, א כותי איז אסור מיט זיין טאכטער, איך האב דיר ברענגען א ראיה, תדע, שלא נשא אדם את בתו, זעהן מיר obviously אז ס'איז געווען אסור. זאגט אבער די גמרא ולא התם היינו טעמא, די reason פארוואס אדם האט נישט חתונה געהאט מיט זיין טאכטער, כדי שישא קין את אחותו, אז קין זאל חתונה האבן מיט זיין שוועסטער משום עולם חסד יבנה, האבן מיר דריי מהלכים, slight differences, וויאזוי די give and take איז געווען, פארוואס אדם האט נישט חתונה געהאט מיט זיין טאכטער, אז קין זאל האבן מיט וועם חתונה צו האבן. די לעצטע דור, די לעצטע צוואנציג דרייסיג יאר געווען א גרויסע גדול אין ירושלים, מ'גייסט רבי אשר פריינד, פון די גרויסע חכמי ירושלים, האט איבערגעלאזט אסאך תלמידים, כ'מיין געווען א גרויסע מקובל, א חסידישע מקובל, על כל פנים האט ער געזאגט אמאל, ס'איז אמאל געווען א גרויסע עושר, די גרעסטע עושר אין דער וועלט, און איין טאג האט ער אויסגעפונען אז ער גייט שטארבן, די טאג וואס ער האט אויסגעפונען אז ער גייט שטארבן האט ער אויסגעפונען זיין זון איז געהארגעט געווארן, יענער טאג האט ער אויסגעפונען אז זיין אנדערע זון האט אים געהארגעט, און יענער טאג האט מען אים פארטריבן פון די הויז, און מיט דעם אלעם האט ער געזינגען שירה. א פלא פון א זאך, זאגט ער, אדם הראשון, דער טאג וואס ער האט אויסגעפונען ער גייט שטארבן, יענער טאג ער האט געגעסן פון עץ הדעת, האט ער אויסגעפונען ער גייט שטארבן, ער האט אויסגעפונען אז קין האט געהארגעט, אז הבל האט געהארגעט קין, ער האט אויסגעפונען אז די ברודער האט עס געטון, און מ'האט אים געזאגט אז מ'גייט אים פארטרייבן פון ירושלים, און מיט דעם אלעם שטייט אין מדרש, ער האט געזינגען שירה מזמור שיר ליום השבת האמער דא אונזער חשוב'ער תלמיד חכם. was wiped out, plus די אנדערע האבן געהאט א death sentence, אבער מיט דעם אלעם האט ער געזינגען, צו ווייזן נישט קיין חילוק וועלכע מצוה זאגט זיך זייער גרינג, אבער צו זאגן פאר יענעם איז זיכער גרינג. דאס איז הבל. זאגט די גמרא. אמר רב חסדא, האט רב חסדא געזאגט, עבד עבד כנעני מותר באמו ומותר בבתו, ער מעג חתונה האבן מיט זיין מאמע, ער מעג חתונה האבן מיט זיין טאכטער. די reason אויף דעם איז ווייל יצא מכלל כותי ולכלל ישראל לא בא, קיין כותי קיין גוי איז ער שוין נישט, און קיין איד איז ער אויך נישט, so even though א בן נח איז אסור באמו ובבתו, טאמער איז ער געווארן א עבד כנעני של ישראל, דאס איז א process, right? מען דארף זיך טובל'ן, מען דארף טון א ברית, אויב אזוי קען ער חתונה האבן מיט זיין טאכטער מיט זיין מאמע און זיכער מיט any אנדערע קירבה, די reason אויף דעם איז ווייל קירבת משפחה פון א בן נח רייסט זיך אפ די second ער טובל'ט זיך און ער מאכט די ברית, ער האט ער שוין נישט קיין שייכות, now קיין full fledged גר איז ער נישט, אויב אזוי מעג ער חתונה האבן מיט זיין מאמע אדער זיין טאכטער, ווייל ס'הייסט נישט קיין קרובים בכלל. now אויבן האט מען עמוד א' האט מען געשמועסט אז מדרבנן איז אסור פאר א גר חתונה צו האבן מיט א פרוי וואס וואלט געווען אסור ביי א בן נח, אלס א חשש מ'וועט מיקל זיין זאגן אז א ישראל איז לייכטער, doesn't make sense. אבער דא ביי עבד כנעני איז נישט נוגע, ווייל עבד כנעני עבד כנעני איז נישט קיין גר גמור, ער איז נישט קיין ישראל, אויב אזוי האט מען נישט מורא מ'וועט מיקל זיין בקדושה. now obviously דארף מען זאגן אז די פרויען, די מאמע און די טאכטער, האבן זיך אויכעט פארקויפט אלס א שפחה כנענית, ווייל טאמער נישט, טאר א גוי, א עבד כנעני טאר נישט חתונה האבן מיט א גויטע, ער איז א האלבע איד, ער האט מצוה מצוות כאשה, וואלט ער געהאט א פראבלעם, אבער טאמער זיי זענען אויך געווארן שפחות, קען ער חתונה האבן מיט זיי. וואס איז די פראבלעם מיט חתונה מיט א טאכטער? לויטעט עס נישט, לויטעט עס נישט. נו, פארדעם האט ער באקומען עונש, נו. ער האט געמיינט אז די וועלט איז אונטער, איז אפגעווישט געווארן. חוץ דעם אבער רשי זאגט זיי האבן געמיינט לטובה. אונז האבן שוין געשמועסט די תשובה פון ר' משה פיינשטיין די אכטע חלק, יא איז דער איז געווען איינער וואס האט געדרשנט די בגניסו של לוט, און ער איז געשטארבן און איז מען געקומען און ער האט געהאלטן ביי די גסיסה איז מען תשובה האט מען נאכגעזאגט אפאר מאל אז ער האט געהאט א מען איז געקומען צו איך געדענק נישט די פרטים אז לוט איז געקומען טענות האבן געזאגט איך האב געמיינט איך האב געמיינט צום גוטן און ער איז געשטארבן פון דעם ער האט געהאט allergic reaction זיין צונג איז געווארן ר' משה שרייבט ער איז אליינס דארט געווען ער איז געווען דער רב פון שטאט איך דארף עס נאכקוקן נאכאמאל אבער ער איז געשטארבן איך מיין די אכטע חלק אין די הקדמה. עס איז נישט אזא לאנגע צייט צוריק. ר' משה פיינשטיין איז. זענען זיי געקומען? קיצור, יא. ר' משה שרייבט עס אליינס אין די תשובות, ר' משה אליינס שרייבט עס, איך מיין ס'איז גאנץ פארלעסליך. כי אתא רב דימי, רב דימי איז געקומען, אמר רבי אלעזר אמר רבי חנינא אז בן נח שייחד שפחה לעבדו, ער האט מייחד געווען אז פיליס גייט חתונה האבן מיט די און די עבד, ובא עליה און דער בעל הבית האט געוואוינט מיט איר, נהרג עליה גייט מען אים הרג'נען פון דעם. פרעגט די גמרא מאימת, פון ווען איז עס considered, ס'איז דאך נישטא קיין חופה וקידושין, so פון ווען אן הייסט דאס אז זי איז זיין פרוי? אמר רב נחמן מדקרו לה רביתא דפלניא, פון ווען מ'רופט אים אן דזשאני'ס girlfriend, דזשאני'ס ווייב, פון דעמאלסט איז עס אסור. מאימת התרתא פון ווען אן גייט אראפ די איסור, in other words וואס דארף ער טון, ס'איז דאך נישטא קיין גיטין, so פון ווען אן ווערט עס צוריק מותר, אמר רבינא משפרעה ראשה בשוק פון ווען זי דעקט צוריק אויף די האר אין גאס. so יענע טעג, זאגט רשי, איז זענען די פרויען, די גוי'אישע פרויען, אויך געגאנגען מיט א צוגעדעקטע קאפ. ממילא ווען זי דעקט צוריק האט טאמער געווען חתונה געהאט, so טאמער דעקט זי צוריק אויף די האר, דאס סימן די connection, די marriage connect, quote unquote, marriage connection איז over, און ממילא קען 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 דער בעל הבית חתונה האבן מיט איר. און אינטערעסאנט, די ערוך השולחן ברענגט אז די כהיום נשתנו נוכרי די נוכריות לא מכסין ראשן, אז אפילו די גויטעס דעקן נישט צו די קעפ, און ער לייגט צו פלא'דיגע ווערטער, ואפילו בנות ישראל דעקן זיך אויך נישט צו די קעפ, שוין אין צייטן פון ערוך השולחן, זאגט ער אז ממילא גייט אויסקומען א היתר צו דאווענען און צו מאכן א ברכה אין front פון אפילו א אידישע פרוי וואס האט אויפגעדעקטע האר. היות ס'איז געווארן צוריק די שטייגער, איז שרייבט ער, I'm gonna quote בזה הלשון, ועתה, בואי נצווח על פרצות דורינו, קום לאמיר שרייען אויף די פירצה פון די דור, בעוונותינו הרבים, שזה שנים רבות שנפרצו בנות ישראל בעוון זה, ס'איז לעצטנס געווארן א גרויסע פירצה אז אידישע טעכטער פירן זיך אזוי אויף, והולכות בגילוי ראש זיי גייען מיט אויפגעדעקטע קאפ, וכל מה שצעקו על זה, וויפיל מען האט נאר געשריגן אויף דעם, לא לעזר ולא להועיל, ס'האט גארנישט געהאלפן, ועתה פשתה המספחת, דאס מחלה האט זיך צושפרייט, אז די נשיאות גייען אויפגעדעקט מיט די האר, שהנשיאות הולכות בשערותן כמו הבתולות אזוי ווי די מיידלעך, אוי לנו שעלתה בימינו כך, וויי צו אונז אז ס'איז אזוי געשען אין אונזער דור. זאגט ער ווייטער, אבער לדינא מעג מען דאווענען און מאכן ברכות אין front פון דעם, עד כאן א quote. זאגט דער משנה ברורה אבער, מ'דארף מחמיר זיין, ווייל היות ס'איז נישט קיין חומרא צו גיין צוגעדעקטע קאפ, ס'איז אסור מן הדין אזוי צו טון, אויב אזוי טאר מען נישט מאכן קיין ברכה אפילו ס'איז געווארן נפרץ, טאר מען נישט מאכן קיין ברכה אדער א דבר שבקדושה אין front פון א פרוי מיט א אידישע פרוי מיט א אויפגעדעקטע קאפ. אמר רבי אלעזר אמר רבי חנינא, בן נח שבא על אשתו שלא כדרכה, בן נח וואס האט געוואוינט מיט זיין פרוי שלא כדרכה חייב מיתה. שנאמר ווייל שטייט אין פסוק ודבק באשתו ולא שלא כדרכה נישט עס זאל קומען שלא כדרכה. די ודבק האבן געשמועסט דארף זיין דווקא כדרכה, א זאך וואס האט הנאה, טאמער עס איז נישטא קיין הנאה איז עס שלא כדרכה. אמר רבא, זאגט רבא, עס גייט אויסקומען א אינטערעסאנטע זאך, פאר א איד איז עס מותר, פאר א גוי איז עס אסור, מי איכא מידי דישראל לא מיחייב וכותי מיחייב, that can't be, אלא אמר רבא, בן נח שבא על אשת חברו שלא כדרכה, א בן נח וואס האט געוואוינט מיט זיין חבר'ס ווייב שלא כדרכה איז פטור. מאי טעמא, so עס גייט אויסקומען א קולא. מאי טעמא, ווייל באשתו, שטייט אין פסוק ער זאל זיך מדבק זיין באשתו, ולא באשת חברו, ודבק מיינט אז ס'דארף זיין כדרכה, דאס איז נאר באשתו, אבער ולא שלא כדרכה ממילא גייט מען נישט הרג'נען אויף דעם. אמר רבי חנינא, עובד כוכבים שהכה את ישראל חייב מיתה. א גוי וואס שלאגט א איד איז שוין חייב מיתה, שנאמר שטייט אין פסוק ווען די משה רבינו האט געהארגעט דעם מצרי, ויפן כה וכה וירא כי אין איש, ויך את המצרי וגומר, און ער האט אים געהארגעט. so לויט די רמב ם, די מאירי, איז עס נישט פון די שבע מצוות של בני נח וואס די בית דין גייט הרג'נען אויף דעם, נאר די גמרא זאגט אז עס איז חייב מיתה בידי שמים. און ער זאגט דאס וואס משה רבינו האט געהארגעט מיט די שם המפורש איז considered מיתה בידי שמים. ואמר רבי חנינא, הסוטה לועו של ישראל, איינער וואס דערלאנגט א פראסק פאר זיין חבר אין פנים אריין, הייסט עס כאילו סוטה לועה של שכינה, כביכול כאילו ער האט געשלאגן די שכינה אין פנים. ווייל ס'שטייט שנאמר, שטייט אין פסוק מוקש אדם יולע קודש. so פשוט פשט מיינט עס, א מענטש וואס טוט עבירות איז משחית זיין קדושה, זיין הייליגקייט, so מוקש אדם יולע קודש מאכט ער שוואך זיין קדושה, אבער דא דרש'נט מען אז איינער וואס שלאגט א מענטש, א ישראל, וואס ווערט אנגערופן אדם, איז כאילו ער שלאגט די אייבערשטער. מגביה עבדו שבת סימן, אמר ריש לקיש, המגביה ידו על חברו, איינער הייבט אויף זיין האנט אויף זיין חבר, אף על פי שלא הכהו, ער האט אים למעשה נישט געשלאגן, נקרא רשע. שנאמר שטייט אין פסוק ביי די מעשה מיט משה מען האט געטראפן דארט נתן און אבירם זיך שלאגן, ויאמר לרשע למה תכה רעך, נא לאמיר מדייק זיין, למה הכית בלשון עבר, לא נאמר, אלא למה תכה, א לשון עתיד, אף על פי שלא הכהו, ער האט נאכנישט געשלאגן, נקרא רשע פארן אויפהייבן די האנט הייסט עס שוין א רשע. זעירי אמר רבי חנינא נקרא חוטא, שנאמר שטייט אין פסוק ביי די קינדער פון עלי הכהן, ואם לא לקחתי בחזקה, זעהט אויס ווי די קינדער פון עלי זענען געווען bullies, זיי האבן געזאגט אז טאמער די, פון די מענטשן וואס האבן געברענגט קרבנות, טאמער עטס גייט אונז נישט געבן פון די פלייש, we're gonna take it forcefully. so דאס הייסט כאילו מען האט אויפגעהויבן א האנט און שטייט א לשון חוטא, ער האט אים אנגערופן א הארבע לשון, שנאמר שטייט אין פסוק ואם לא לקחתי בחזקה, וכתיב שטייט אין פסוק ותהי חטאת הנערים גדולה מאוד, זעהן מיר דעם אויפהייבן די האנט הייסט א גרויסע חטא א גרויסע עבירה. רב הונא אמר תקצץ ידו מען זאל אפשניידן זיין האנט, שנאמר שטייט אין פסוק את זרועו רמה תשבר מען זאל עס צוברעכן, ממילא די פסוק זאגט אז א מענטש וואס איז צוגעוואוינט צו הייבן הענט זאל מען אפהאקן די הענט, זאגט די גמרא רב הונא קץ ידו, רב הונא האט אזוי געטון למעשה, ס'איז געווען א שלעגער און וואס האט געשלאגן כסדר האט מען אפגעהאקט זיין האנט. תוספות לייגט צו אז מען פסק'נט אזוי להלכה אז מי שרגיל להכות זאל מען שניידן די האנט, אבער be careful before you do it און דו גייסט ארום מיט א האק, ווייל מען דארף וויסן וואס מיינט רגיל, די גמרא זאגט הרגיל, שטייט נישט דער וואס האט עס געטון איינמאל, שטייט הרגיל, before you do it please ask your local rabbi and maybe the law enforcement as well. Now, רבי אלעזר אומר, אין לו תקנה אלא קבורה, איינער וואס הייבט הענט, די איינציגסטע עצה איז ער זאל שטארבן, שנאמר שטייט אין פסוק ואיש זרועו לא יארץ, דער וואס הייבט הענט איז צוגעפאסט פאר אים די ערד, basically ער זאל שטארבן. ואמר רבי אלעזר, זאגט רבי אלעזר some real estate advice, לא ניתנה קרקע אלא לבעלי זרועות, א מענטש וואס וויל deal ן אין real estate, he better be ready for some abuse, ער זאל קענען handle ן די pressure, יא צבי דוד? Tell us how it works. So דווקא א מענטש וואס קען deal ן מיט pressure, פארוואס? ווייל מענטשן ברענגען די בהמות זאלן עסן פון די פעלדער, מען גנב'עט פון די פעלדער, מענטשן קומען זאגן ס'איז מיינס, ממילא דארף מען זיין שטארק פאר זיך, מען זאל קענען deal ן דערמיט, so ממילא be sure to be א בעלי זרוע, שנאמר ואיש זרוע לו הארץ, א מענטש וואס קען handle ן, ער האט muscles, ער קען האבן ערד. ואמר ריש לקיש מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק עובד אדמתו ישבע לחם, אם עושה אדם עצמו כעבד לאדמה, ער גייט זיין אזוי dedicated אז ער גייט טראכטן און שלאפן און רעדן וועגן זיין property א גאנצן טאג, ער גייט זיין busy דערמיט, ישבע לחם, למעשה וועט ער האבן פרנסה פון דעם, ואם לאו, וועט צינען אזוי אויף די זייט, ער וועט נישט זיין כעבד, לא ישבע לחם וועט ער נישט ווערן זאט דערפון. פארוואס? ווייל מען דארף זיין busy דערמיט, מען דארף עס אקערן, מען דארף עס אנטרינקען, מען דארף ארויסנעמען די garbage, ממילא איז מען ממש א עבד זאגט די מהרש"א צו דעם ווען מען דארף קער נעמען פון א פעלד אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אבער די מפרשים זאגן די ווארט לחם אסאך מאל זעהן מיר refers to צו די תורה, א מענטש וואס וויל קונה זיין די תורה דארף מען זיין אדם כי ימות באוהל, זיין ממש ווי א עבד אז דארף זיין busy לערנען א גאנצן טאג און ווען יעדע איבעריגע מינוט זאל מען אויסנוצן צו תורה אזוי קען מען קונה זיין די תורה. ואמר ריש לקיש, עובד כוכבים ששבת, א גוי וואס האט געהיטן שבת, חייב מיתה, שנאמר שטייט אין פסוק, לגבי די גוים, ויום ולילה לא ישבותו, זיי זאלן נישט רוען, ואמר מר אזהרה שלהם זו מיתתם דארף זיי נישט ווארענען פאר דעם, טאמער זיי היטן שבת or any day of the week, גייען זיי זיין חייב מיתה. אמר רב הונא, נישט דווקא שבת, אפילו שני בשבת איז אויך די זעלבע הלכה, זיי טארן נישט רוען. פרעגט די גמרא אויב זיי טארן נישט רוען ולחשוב גבי שבע מצוות, פארוואס זאל מען עס נישט אויסרעכענען צווישן די ז' מצוות שבני נח מצווה בהן? זאגט די גמרא כי קא חשיב שב ואל תעשה, די לא תגנוב, די לא מ'זאל נישט טון קיין עריות, דאס רעכנט מען אויס, אבער קום עשה לא קא חשיב, א מצוות עשה וואס מען דארף טון, האט די תורה נישט אויסגערעכנט, היות די איסור צו רוען אין שבת איז למעשה א מצוות עשה, מען מוז טון א מלאכה ממילא האט מען עס נישט אויסגערעכנט. נ ט עמוד א', פרעגט די גמרא והא דינין קום עשה, איינע פון די ז' מצוות איז אוועקצושטעלן בתי דינין, דאס איז א עשה, וקא חשיב מען רעכנט עס יא אויס, זאגט די גמרא די דינין איז קום עשה, קום עשה ושב ואל תעשה נינהו, ס'איז דא ביידע, ס'איז סיי מצוות עשה, צו שטעלן בתי דינין און סיי א לא תעשה, מען זאל נישט טון קיין עבירות, מען זאל נישט גנב'נען, מען זאל נישט גזל'ן, ממילא פון דעם רעכנט מען עס אויס צווישן די ז' מצוות שבני נח. At this moment לאמיר דאנקען רבי מינפלוס פאר די מאן צו stop ן די recording.